Aku di sini. Biasanya kan di rumah. Benda apa ini? Hah? Kok aku di sini sih? Aduh. Kok kita di pulau? Karena ada zombie. Aduh, bagaimana Pak Alin? Alina takut banget. Aduh. Aku mau mandi dulu ya. Ya udah. Oke, ini dulu. Udah. Mandi dulu sih. Nyari apa ya? Iya, hujan terus deh. Pakai baju dulu. Lapar banget. Aku pengen yang daging. Aku belum lapar. Nanti ya. Aduh, saya mau ambil makanan dulu. Street. Lalu ambil kayunya lagi. Satu. Ambil lagi dan dibagar deh. Kok dibagar? Hahaha. Lama banget. Tunggu aja kalau gitu. Lihat pemandangan. Ini banyak zombie. Kok tempat kapal kita gini sih? Banyak iron-ironnya. Aduh. Apa ini guys? Nah ini dong aku yang tungguin. Woi, duduk makan ya sayang. Ya udah. Aku mau tidur lagi deh. Kok ada ini sih? Aku mau tidur nih. Ini dari tadi. Hujan mulu. Lihat kaca dulu lah. Nah, lihat HP aja lah. Kalau ini HP ku. Lihat dulu lah beritanya apa sih. Jadi ada berita sangat menyeramkan. Tapi warna zombinya kok warnanya biru. Ada sekali. Ini sangat gampang menuai. Pasti orang yang buat zombinya. Ada zombie. Zombie. Aku mau tidur aja lah. Aduh, sudah malam nonton berita gini. Aduh, aku mau di part lanjutnya. Nggak mau aku terlalu panjang kalau dirusak. Bye bye.